So nguyu rero Israel Mbonyi akaba agiye kujya mu ndege, hagiye gutaramira muri Kenya n'uyu munsi. My brother, abantu baragutegereje cyane muri Kenya, ijambo rimwe ku bantu bari muri Kenya. I can't wait, nanjye ndabategereje cyane. I can't wait to see you. Hey, umeze neza sahandi? Nanjye meze neza. Ya, Israel wamaze kugera mu ndege, mu kanya gato urabugeze Nairobi. Gira ikintu ubwira abantu bataragura tike aho ugiye gutaramira Nairobi, barayibona gute? Sema byo mu Kiswahili se. Bwira ko birota yacu abanyarwanda nacyo. Abantu bari muri Kenya mukunze ko turi kuzana timu yose turi hamwe, turi mu ndege iminota mike turi hariya. So niba utaragura tike yawe yifate vuba, hanyuma duhure KICC uyu munsi turasoza umwaka turi. Ya murebe rero kuri Instagram ya Israel Mbonyi, murabona uburyo mwagura amatike, abanyarwanda, abarundi, abantu baturuka muri Kongo bumva ikinyarwanda. Munabwire n'abanyakenya mubabwire yuko hagiye ko ibintu bikomeye cyane. Thank you brother. Yes. Aya. See you soon. Okay.